Segundo puesto, Lucía García González. En lo alto del podium, primer puesto, Laura González Valdés. Son las nuevas primeras atletas clasificadas en la categoría Benjamín femenino. Los compañeros de la categoría Benjamín masculino entrando en el grupo posterior, donde son clasificados los atletas que ocupan las primeras posiciones para realizar la entrega a la mayor brevedad posible. Mateo, ya. Vela, vela. Luego sal rápido pa allí, ¿vale? Número 298, rogamos nos lo entreguen en megafonía. 298.